التوري هذول. سنة jamais ضراوي jamais طلب. Alors là actuellement on est sur les hauteurs de l'Arba'a Nath Irathen, plus précisément du côté de l'axe de Ain El Hammam. Et dans cette région, les feux n'ont pas encore été maîtrisés. D'ailleurs, dans le reportage que je vais vous montrer, vous allez voir de jeunes volontaires qui accompagnent la protection civile pour essayer de stopper l'avancée des flammes. Mais le mouchkil, c'est que le vent s'est levé. Et avec le vent, ça risque d'être un peu plus compliqué. En tout cas, il y a la volonté de tous les villageois qui ont... D'ailleurs, vous allez voir tout à l'heure des images. Vous allez voir tout à l'heure des images de maisons, de magasins qui ont été détruits par les flammes. Et vous allez voir aussi une autre image qui est fort symbolique et qui redonne de l'espoir, c'est celle des villageois qui accompagnent la protection civile pour essayer de stopper les flammes. C'est d'ailleurs. وراح نصعد خليجك الفيلاج كي خليجك هتا خليجك هتا ولي هتا هتا الفذيل هتا. La protection civile, elle est arrivée sur place, normalement. لا تنتينا protection civile. Mais la police ولاش la gendarmerie ولاش l'armée ولاش. C'est la première fois que ça arrive d'ailleurs. La première fois. Comment s'est passée la nuit d'hier? Cauchemardesque. Cauchemardesque, hein? لا cauchemardesque. محرز كشيني. ايه. صحيتك. مرحبا كان مرزق. صحيتك. مرحبا كان مرزق. صحيتك. Donc vous êtes en train de voir la route de Ain El Hammam. Ici c'est l'Arba'a Nath Irathen. Eh l'Arba'a Nath Irathen. On est sur la route de... Sur la route vers Michelet. Vers Michelet Ain El Hammam. Mais comment s'appelle le village? ذاك توريرت اللاله. توريرت؟ توريرت اللاله. لاله. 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 توريرت اللاله. توريرت اللاله. هذه دابا تطلع كنتي هنا، يخلي اسمه تخرجني هنا. ثاني ما توقن خليجون اقول ميم. كيف كيش من سلوك ثورة هنا. ترى كل ما صب مساكت تولي كلشي خابني هنا. Et ici, donc, encore une fois, les flammes, elles ont été maîtrisées dans certaines localités de l'Arba'a Nath Irathen, mais en face, juste en face, il semblerait qu'avec le vent, c'est en train de reprendre. Mais il faut dire que la protection civile se bat aux côtés des villageois qui se portent volontaires pour essayer de stopper l'avancée des incendies. Même les forêts, hein. Les forêts là, là. Donc du coup on est à l'Arba'a Nath Irathen, dans les hauteurs de Tizi Ouzou. Là on est sur la route de Ain El Hammam et la protection civile est sur le terrain et les villageois se portent volontaires pour essayer de stopper l'avancée des flammes. Mais il y a certaines localités qui sont difficiles d'accès, mais il faut dire que tout est mis en œuvre pour essayer de stopper tout ça. Là, et je reviendrai tout à l'heure, Inch'Allah. Les pompiers, pour le moment, les pompiers, c'est qui Je tiens juste à préciser pour ceux qui veulent porter une polémique, voilà. Moi, je vous montre des images après. À part la déclaration que j'ai reprise du conservateur des forêts de Tizi Ouzou, je n'ai pas à me prononcer sur l'origine des incendies, mais je vous demanderai juste le respect pour ceux qui sont dans les villages, qui dans la détresse peuvent dire ce qu'ils veulent. حتى واحد ما يحاسبهم يعني. راك حبسوا لنا هذيك تاع لا لا حبسوا ما تقولوا بلي criminel ماشي criminel, c'est pas le but en tout cas. واليوم عايشين اليوم قاستهم الجمره هذه اليوم حاسين بالجمره هذه اللي اليوم عايشين هاد النيران خلوهم يهضروا واش يحبوا. Pour l'instant, de toute manière, c'est eux qui sont dans la détresse, ماشي نتوما اللي راكم مخبيين مور les ordinateurs تاعكم وتقولوا لهم حبسوا ما تقولوا criminel ماشي criminel. L'essentiel en tout cas, c'est que la protection civile est sur place et que les citoyens, les villageois sont sur place aussi pour essayer de stopper l'avancée des incendies. Après l'origine des feux, moi je ne me prononcerai pas sur la question, mais en tout cas, si les villageois veulent dire ce qu'ils disent, ce qu'ils veulent dire, bah, حقهم يقولوها هما اللي عايشين هنا. وشكرا. On se retrouvera tout à l'heure pour un autre live. Comme il y a le retour des vents et une température très élevée, on a atteint les 48 degrés.